Fulltrúar minni og meirihluta áskil sér rétt til bókunar. Við göngum til annars lið á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins breytt hlutverk umhverfis- og skipulagsráðs og þá tekur tillögu flytjandi borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason fyrstur til máls. Forseti, ég mæli hér fyrir tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og ég ætla með leyfi forseta að byrja því að bara lesa hana upp ásamt greinargerð. Hún svona. Í þeim tilgangi að tryggja að uppbygging í eldri hverfum verði á forsetum byggðarinnar og að gæði og útlit nýbygginga falli að minnstri nærliggjandi húsa og götum er lagt til að umhverfis- og skipulagsráð fái aukið hlutverk. Verkefni umhverfis- og skipulagsráðs Reykjavíkurborgar eru skilgreind í 3. grein samþykktar ráðsins. Lagt til að við greinina bætist nýr töluliður sem verði svofeldur: afgreiðir byggingarleyfisumsóknir í hverfum innan Hringbrautar og Snorrabrautar áður en byggingarfulltrúi gefur út byggingarleyfi. Sama við byggingarleyfisumsóknir vegna mannvirkja annars staðar í borginni sem hafa menningasögulegt gildi. Og þessu fylgir sem sagt greinargerð sem er best að renna yfir hér áður en við hefjum umræðu þetta. Hún er svo felld með leyfi forseta. Tillagan er sett fram til þess að tryggja að borgarfulltrúar og fulltrúar umhverfis- og skipulagsráði fylgi eftir uppbyggingu í eldri hverfum borgarinnar til enda. Ítrekað hafa útfærslur á lykilsvæðum miðborgarinnar komið borgarfulltrúum jafnt sem borgarbúum í opna skjöldu þegar þær hafa birst í fjölmiðlum með myndrænum hætti. Sérstaklega á það við nýbyggingar sem að rísa í miðborginni þessar myndir en einnig breytingar á sögufrægum húsum sem ekki hafa komið inn á borð umhverfis- og skipulagsráðs. Í aðalskipulagi Reykjavíkur er fjallað borgarvernd. Þar stendur að nýjar byggingar í eldri hverfum verði lagaðar að einkennum byggðarinnar og verði aðeins heimilegar að sýnt sé fram á að þær verði til bóta fyrir heildarsvið byggðarinnar. Undir þetta meginsjónarmið er tekið en langur vegur frá því að framkvæmdin hafi verið í samræmi við þetta. Vonast til að tillagan leiði til vandaðri vinnubragða. Í sama kafla aðalskipulagsins er fjallað hverfisvernd innan Hringbrautar. Svæðið innan Hringbrautar er gert að sérstöku hverfisverndarsvæði og er tillagan miðuð við þann hluta borgarinnar en auk þessi gert ráð fyrir að umhverfis- og skipulagsráð afgreiði byggingarleyfi vegna mannvirkja annars staðar í borginni sem hafa menningarsögulegt gildi. Markmiðið er að varðveita og styrkja þau einkenni og það heildar yfirbragð gamla bæjarins sem gera hann einstakan og eftirsóknarverðan. Heimild til að umhverfis- og skipulagsráð afgreiði byggingarleyfisumsóknir á tilteknum svæðum á sér stóð í 2. málsgrein 7. grein laga mannvirki nr. 160/2010. Þar stendur að sveitarstjórn sé heimilt að gera það skilyrði fyrir útgáfu byggingarleyfis af hálfu byggingarfulltrúa vegna allra eða tiltekinna mannvirkja að byggingarnefnd og eða sveitarstjórn hafi samþykkt útgáfuna. 3. grein samþykktar fyrir umhverfis- og skipulagsráð Reykjavíkurborgar fjallar verkefni ráðsins og lagt til að við hana bætist nýr töluliður með færi á því að ofangreind viðbót verði gerð að 3. töluliði A-hlutar 3. greinar og að aðrir töluliði færist aftar sem því nemur og lýkur hér með þessum lestri á greinargerðinni sem ég held að sé nú bara svolítið tæmandi og lýsir ástæðum þessarar tillögu sem hér er lögð fram og hún á kannski á eins og kemur fram í greinargerðinni stóð í aðalskipulagi Reykjavíkur. Það er þess að segja þeim kafla sem að fjallar borgarvernd. Ég hef leyft mér að vera mjög gagnrýninn á aðalskipulagið í heild sinni. Ég hef gagnrýnt harðlega að margt af því sem að að koma fram varaði ég við. Ég gagnrýnt harðlega þá þróun sem orðið hefur eftir að aðalskipulagið var samþykkt. Það er nokkur góð úttekt á því meirindar í Morgunblaðinu í dag hvernig þróun hefur verið og hvernig uppbygging á þéttingarreitum hefur tekið miklu lengri tíma heldur en menn gerðu ráð fyrir í aðalskipulagi Reykjavíkur. Aðalskipulagið hefur haft þau áhrif sem ég lýsti áðan þegar ég fór yfir það til að upplýsa borgarfulltrúan Björn Blöndal það hvernig borgarþróun hefur verið á höfuðborgarsvæðinu. Sagði frá því að 2,9% aukning frá árinu 2010 í Reykjavík en 8,3% aukning á höfuðborgarsvæðinu og að fjölgunin hér er 3.300 en 6.500 eitthvað svona þar bil annars staðar á höfuðborgarsvæðinu og höfuðborgarsvæðið er orðið 90.000 en 120.000 hér í Reykjavík. Þannig að það er svona að ganga saman
fjöldinn á höfuðborgarsvæðinu annars vegar og í Reykjavík hins vegar. Og þá hefur þetta náttúrulega haft alveg þveröfug áhrif við það sem að stefnt var að með aðskipulagið segja, það er að segja fólk að flytja fjær miðborg Reykjavíkur en að allt öðru var stefnt. Borgarverndarkafli aðskipulagsins ansi góður. Hann vel orðaður og mér finnst margt af því sem að þar kemur fram vera vel gert. Ég ætla að leyfa mér að lesa aðeins það, forseti. Það stendur hér að varðveisla byggingarafsins verði almennt leiðarljós við endurskipulagningu eldri hverfa borgarinnar, svo og varðveisla þeirra umhverfisgæða sem í byggðinni fólgin, hlúðverða þessum arfi, hann getur sýnilegur leitast við að rækta hann við þróun og endurskipulagningu. Svo stendur hönnun og skipulagning byggðar feli í sér skilning á samhengi fortíðar og nútíðar, þar sem varðveisla á byggingar og skipulagsæri fortíðarinnar, efling byggingarlistar og borgarhönnuðar og samtíðanum haldist í hendur og sem sagt fleiri svona ágætar setningar sem að því miður að mér finnst ekki hafa verið inni nægilega vel eftir. Ég vil leyfa mér að fullyrða það að ýmsar þær byggingar sem við höfum verið að sjá hannaðar hafa ekki verið með þeim hætti að það sé hægt að segja að þær falli vel inn í þau hverfi þar sem að þær munu rísa. Ég gagnrýndi hér, ég held að nú bara vera síðasta fundi borgarstjórnar, að Vesturbuktin, deiliskipulag hennar og fyrirhuguð uppbygging þar í engu samhengi við þá byggð sem þar fyrir. Og þar af leiðandi í einhver samræmi við ýmislegt ágætt sem stendur hér í borgarverndarkafla aðskipulagsins. Vegna þess að hún virðir ekki, hún tekur ekki tillit til þeirra smágerðu, fínlegu, litríku byggðar sem liggur að Vesturbuktinni. Og það sama má segja ýmislegt annað. Ég til dæmis óttast það að fari verið af stað með uppbyggingu á miðbakka, því að það rammaskipulag sem í gildi gerir ráð fyrir því að miðbakkinn, sem sem sagt miðbakkinn fyrir það sem ekki þekkja, á milli Geirsgötu og Bakkans í Hafnarhúsinu, það sem nú bílastæði og kallar alveg á það að það verið þróað frekar og gert almennilegt hverfi. En þar gert ráð fyrir í því rammaskipulagi sem gildi að þar verið byggt upp með sama hættu í Vesturbukt, sem bara ferlegt sko. Og ég vil leyfa mér að segja það að borgarbúar hafi brugðist við ýmsu því sem hefur að birtast í fjölmiðlum með mjög neikvæðum hætti. Ýmislegt neikvætt hefur til dæmis verið sagt þá uppbyggingu sem fyrirhuguð á Hörpureitnum, bæði hótelið og þau hús sem þar munu rísa. Það hefur verið harðlega gagnrýnt. Það hefur verið harðlega gagnrýnt til dæmis af forsætisráðherra Íslands og hann hefur tekið það mál svolítið til sín og við skulum sjá hvað kemur út úr því. Ég get ekki fullyrt það hér á þessari stundu. En það eru fleiri svona staðir eins og til dæmis nú verið að byggja Landssímahúsið. Og ég verð að segja það þó ég sæti í umhverfis- og skipulagsráði og borgarráði þar sem að flestir hlutir eiga að koma inn og taldi mér svona sæmilega varinn fyrir því að fá eitthvað óvænt í hausinn að þá sé ég bara mynd í Morgunblaðinu held ég hafi nú verið frekar annar staðar af því hvernig Landssímahúsið verður byggt upp að Kirkjustræti. Ég hefði ekki séð slíkt áður, ég vissi það ekki. Og það sama segir ýmis hús sem eiga að rísa á þessum reit sem ég var að lýsa áðan inn á Hörpureitnum. Ég bara sá það þar. Og sama með hótelið á Lækjargötu 12 sem að birtist myndir af í fjölmiðlum. Það voru líka myndir sem kom mér nokkuð óvart. Þannig að ég aflaði mér upplýsinga það og birti það síðan á Facebook. Svo allir segja að það verður svona fleiri hugmyndir í gangi heldur en þarna voru birtar. Sama segjum Laugaveg 66, hvernig það hús leit út á endanum og svo framvís. Víða hefur auðvitað verið vel gert. Það ekkert svoleiðis. Það víða tekist vel til. Ég veist það tekist vel til við Skólavörðustíg 40. Það mun takast vel til í Hafnarstræti 17 og 19. Laugaveg 19, ég nefni hann sem dæmi það sem vel tekst til, það sem eldri bygging var löguð að þeirri uppbyggingu sem þær í kring og fleiri byggingar á þeim reit. Ég veist hins vegar að Skúlagötureiturinn get ekki sagt það sama hann. Þannig að ég að nefna svona ýmis dæmi, svona til fyllingar á þessari greinargerð sem kannski skýra það fyrir borgarfulltrúum við hvað átt með þessari tillögu. Það einfaldlega það að taka þetta mál meira til sín inn í ráðið. Vil taka það skýrt fram að þetta á engan hátt gagnrýni á þá sem vinna á sviðinu, að það veri vinna þessu málum fram til þessa. Ég vil segja það að við erum alveg sérstaklega heppin að það var fólk sem að hefur sérþekkingu einmitt á því sviði að halda við eldri byggð og gera upp eldri hús og þar inn á því sviði mikill áhugi fyrir slíku
og heppnið hjá okkur að fá svo færan byggingafulltrúa til Reykjavíkur sem við höfum í dag og þannig að þetta er engan hátt gagnrýni á þá sem eru að vinna þessu máli núna. Þetta bara þýðir það að við sjálf höfum ákveðna ábyrgð, við finnst við höfum að axla hana, við höfum ekki verið að gera það. Þetta verður meiri vinna, þetta verður meira dútt, það verður bara að hafa það er bara ágætt. Þetta á ekki við alla uppbyggingu í borginni, þetta á auðvitað við uppbyggingu á þeim svæðum sem við teljum mikilvægt að við viðhöldum þessu yfirbragði borgarinnar, viðhöldum menningar sögulegu gildi borgarinnar, annars verður hún ekki neinu. Annars verður hún bara sama safn af byggingum sem að geta ekki gefið okkur neitt andan. Staðreyndin er sú að það hefur aldrei verið byggt jafn mikið upp í þessum eldri hverfum í sögu borgarinnar. Það hefur aldrei verið jafn mikið inngrip, jafn mikið rask, jafn mikið eiginlega ruðst inn sumstaðar eins og gert hefur verið á undanförnum árum. Þetta er sumt gert í anda þéttingar byggðar en líka talsvert gert bara í þessum mikla áhuga sem er hjá þeim fyrirtækjum sem er í hótelrekstri eða uppbyggingu á hótelrými að koma sér fyrir sem næst miðborginni. Þetta getur misheppnast. Þetta getur algjörlega misheppnast og það er vegna þess að og það er mjög mikilvægt fyrir borgir að þær þróist svona og þær hafi andardrátt og andrými. Þær þróist ekki bara á einni nóttu og allt í einu komin allt önnur borg, allt öðru lífi og áður viti af hvað fólk var að kvarta yfir því eins og nú er náttúrulega. Að það sé alltaf mikill ágangur, það sé alltaf margir á ferð og borgin þolir ekki og svo framvegis. En það er náttúrulega vegna þess að við höfum jafnframt leyft líka uppbyggingu. En þetta bara svona hugleiðingar sem að kannski hérna er ekki beint svona til að fylla upp í þessa tillögu. En ég bara óska eftir því að við tökum þetta mál til umfjöllunar og vonandi á jákvæðan hátt. Þá er borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er gott að fá tækifæri til þess að ræða þessi mál og það er rétt sem að framkom í málflutningi borgarfulltrúans Júlíusar Vífils Ingvarssonar að nú hafið mikið uppbyggingarskeið í miðborg Reykjavíkur eftir reyndar ótrúlega langt stöðnunar og hnignunaraskeið. Og fyrir þess eru nokkrar ástæður. Ein ástæðan virðist vera sú að við lifum í samfélagi þar sem að annaðhvort er allt að gerast eða ekki neitt. Það hefur mjög lítið verið að gerast í 7 ár og nú er allt að fara af stað aftur. Þannig að við lifum í svona einhverju svona miklum efnahagslegum öldugangi og þannig hefur það alltaf verið. En það er ekki til eftirbreytni. En ég vil nú horfa á bjartari hliðarnar á þessu máli og ég var alltaf hissa á því að hvað borgarfulltrúinn var eiginlega neikvæður gagnvart þessari uppbyggingu af því að í öllum tilvikum þetta uppbygging sem á sér mjög langan aðdraganda og mig grunar reyndar að borgarfulltrúinn Júlíus Vífill Ingvarsson sem á sér nokkuð langa sögu hér í borgarstjórn hafi nú með einum með öðrum hætti eins og stundum sagt komið að mörgum þessara mála og hafi góða innsýn inn í mörg þeirra. Til að mynda rammaskipulagið sem að hann leiddi þá vinnu á sínum tíma þegar að segja samkeppni sem undanfæri rammaskipulags við höfnina og það kom út ákveðin niðurstaða úr því líka og ég veit ekki hvort en það eins og með minni að borgarfulltrúinn hefur líka verið í dómnefnd hér í samkeppni landssímareitin, uppbygging og landssímareit. Er það misminni? Það er rétt. Þess vegna finnst mér satt að segja furðulegt að heyra borgarfulltrúann lýsa því yfir að það komi honum á óvart uppbygging hérna við Kirkjustræti. Við vorum búin að sjá eiginlega nákvæmlega þessar myndir og vorum búin að hafa raunin þau áhrif að upphaflega stóð til að vera með kassalaga hús og okkur leist ekkit á það okkur sem vorum í dómnefndinni
Allt þetta samkvæmt skipulagsheimildum frá Kvosarskipulaginu 86, nefnilega byggja hús út við Kirkjustræti eins og áður fyrr var alltaf. Þeir sem hafa skoðað gamla myndir Austurvelli mun eftir því að við hliðina á Landssímahúsinu var nokkuð myndarlegt timburhús sem stóð sum sé við Kirkjustræti. En þetta er eðlilegt að borgir byggist þannig upp, þannig er hinn klassíska borg, húsin standa út við göturnar. Og ég verð líka að segja að ég get ekki alveg tekið undir það að hlutir hafa komið mjög á óvart, alls ekki til að mynda Hafnatorgsreiturinn svo kallaði sem var margoft til umfjöllunar í þessu ráði sem að borgarfulltrúinn situr og sýnd í ýmsum útfærslum og það lá fyrir og liggur fyrir þar úttekt á fagrýnahóp eða svokölluðum fagurfræðihóp á því og sama má segja glerhýsi sem að nú er verið að byggja við Laugaveg 4 og 6. Ég hygg að það skipulag sé frá árinu 2009 en borgarfulltrúinn þekkir þá sögu örugglega betur en ég og margir aðrir hér. Okkur var ráðist í það fyrsta lagi að borgin kaupir þarna tökumul hús og gerir þau upp fyrir mjög háa fjármuni og ég hef allavega skiljað þannig að glerhýsið sem að þar er verið að byggja núna að það hafi verið hugsað til að styrkja verslun við Laugaveginn og gera þennan stað að sem sagt betri verslunar svæði því að það kom í ljós eins og sumir óttuðust að gömlu húsin voru að mörgu leyti óhentug til það sem er kallað nútíma verslunarreksturs. En það er sem sagt að fara af stað og er farin af stað mikil uppbygging og það er eftir langt stöðnunartímabil og ég held að þessi fagnaðarefni að núna streymir fólk í miðborg Reykjavíkur. Miðborg Reykjavíkur er tróðfull af fólki frá morgni til kvölds, alla daga ársins. Og það streymir líka fjármagn til Reykjavíkur, til miðborgar Reykjavíkur. Fjármagnið er hætt að streyma úr miðborginni, út í Kringlu eða út í Smáralind. Nú er endurreist miðborgarinnar hafin og það er fagnaðarefni að allir þeir reitir sem er verið að byggja þetta annarkvort gömul bílastæði, eins og til að mynda þessum Hafnatorgið svo kallaður í sig. Þetta eru aflagðir aflögð iðnaðar- og atvinnusvæði, Lýsisreitur og Vesturbuktar ágætt dæmi það. Og síðan er í sumum tilvikum verið að endurnýta gamalt gömul hús eins og Landssímahúsið við Austurvöll. Og sem dæmi þetta þessa miklu uppbyggingu sem að nú á sér stað, þá hafa svæði verið í mikilli niðurníðslu milli Hverfisgötu og Laugavegs eins og allir vita og núna er verið að byggja þar 500 íbúðir við Hverfisgötu og næstu götu, við Barónsstíg, Frakkastíg, Brynjureit og Hljómalindareit. Og þannig að ég held að stóra fréttin í þessu sé svo að það er að hefjast nýtt blómaskeið í miðborg Reykjavíkur og það er ekki einsdæmi hér, það er allstaðar. Í öllum borgum sem að velja eitthvað að láta að sér kveða, sem sagt leitar fólk aftur inn í miðborgirnar og borgir eru orðnar náttúrulega gríðarlega vinsæll staður bæði fyrir fólk og fyrirtæki og ferðamenn. Það er allt að gerast í borgum heimsins í dag. Sem betur fer að þá erum við nú þrátt fyrir allt ágætlega svona í stakk búin til að taka á móti þessari miklu bylgju sem að núna kemur yfir borgina. Það hefur mjög aukist skilningur og mikilvægi góðs borgarumhverfis sem er mannvænt, vistvænt, örugt, skemmtilegt, fallegt, merkilegt, sögulegt. Það hefur gríðarlega mikið aðdráttarafl. Það hefur líka aukist skilningur á því að gamla byggðin er mikilvæg. Það er ekki lengur pólitískt rifrildisefni, verndunarstefnan
og því til vitnis líka, og þar hefur líka gríðarlega mikilvægt haldreipi í aðalskipulaginu sem að borgarfulltrúinn þreytist ekki á að tala niður og lýsa frati á. Og það einmitt kaflinn borgarvernd á blaðsíðu 152 til 156. En það eru líka aðrir kaflar sem að hafa hjálpað okkur mjög mikið sem erum í skipulagsmálunum til að mynda lítil málsgrein þar sem að segir að allar jarðhæðir í miðborg Reykjavíkur skuli vera opnar, lifandi og virkar. Og það hefur meðal annars leitt til þess að við höfum getað hafnað tillögum og hugmyndum og kröfum að hafa jarðhæðir húsa í miðborginni sem hótelherbyggi. Borgarfulltrúi minntist líka á Hafnarstræti 17 og 19. Það einmitt góð dæmi þar sem að borgin gekk í rauninni lengra heldur en Minjastofnun gerði að þau hús verði byggð upp nákvæmlega eins og þau voru þegar þau voru upp á sitt besta, og sama má segja Laugaveg 19 og 21. Við erum líka vel í stakk búin af því leyti að þessar staðreyndir sem ég hef verið að rekja var til þess að það var lögð fram tillaga það 30. apríl 2014 í umhverfis- og skipulagsráði að settur urðu á laggirnar sérstakur hópur faglegra álitsgjafa nýbyggingar og lykilsvæðum Reykjavíkur í samvinnu við Arkitektafélagið. Og ef ég má vitna í greinargerð sem fylgdi þessu, þá stendur þar, með leyfi forseta: töluverð uppbygging fyrirhuguð í Reykjavík á næstu árum og þau byggingaráform sem í farvatninu munu hafa mikil áhrif á ásýnd borgarinnar. Í nýsamþykktu aðalskipulagi í kaflanum Borg fyrir fólk stefna sem heitir Gæði byggðar. Enn einn kaflinn úr aðalskipulaginu sem kemur að miklum notum, þrátt fyrir fullyrðingar borgarfulltrúans það hversu slæmt þetta skipulagt sé. Sum sé, þar eru þessi eftirfarandi málsgrein í aðalskipulaginu sem vitnaðir í greinargerðinni fyrir fagreinuhópnum. Reykjavíkurborg á að vera til fyrirmyndar og setja ný viðmið gæði, heilnæmi og fagurt umhverfi með því að gera kröfur undirbúning hönnunar og framkvæmda, varðveita það besta í byggingararleiðinni og bæta umhverfi þar sem kostur beita á gæðastjórnun útlit og hönnun manngerðs umhverfis í borginni, og í sama kafla þá má finna stefnu borgarvernd en þar kemur fram, og aftur tilvitnun, á reitum þar sem að nú þegar hefur heimiluð mikil endurbygging verði lögð áhersla á lausnir og útfærslur sem feli í sér jákvætt samspil húsverndar og nýrrar uppbyggingar. Og ég nefni þetta vegna þess að þessi fagreinuhópur sem hann hefur núna verið að störfum í 2 ár og til fulltingis og ráðgjafar fyrir byggingafulltrúan í Reykjavík, og hann hefur komið að minnstu kosti 9 málum, og ég held mér svo að segja að álit og ráðgjöf fagreinuhópsins hefur alltaf reynst vera mjög hjálpleg fyrir byggingafulltrúan, og fyrirkomulag þannig að byggingafulltrúin tjáir eða segir borgarráði, umhverfis- og skipulagsráði frá áliti fagreinuhópsins. En varðandi tillöguna sem hér var lesin, að þá hef ég kannað það og bjóð svo sem ekki við öðru en að lögfræðingar umhverfis- og skipulagssviðs telja að það sé engin lagaleg rök gegn því að borgarráð feli umhverfis- og skipulagsráði það hlutverk að samþykkja útgáfu byggingarleyfis vegna tiltekinna mannvirkjagerða eða allrar mannvirkjagerðar, kjósi sveitarstjórnir að gera það. En þannig að það ekki lagalegt álitamál. Það hins vegar spurning hvort það sé heppilegt að pólitískt kjörnir fulltrúar afgreiði byggingarleyfi. Og þá má líka velta því fyrir sér hvort að pólitískt kjörnir fulltrúar bæti við þá sérþekkingu sem að þegar til staðar á umhverfis- og skipulagssviði og hjá byggingafulltrúa,
og sem þarf þegar kemur að því, og svo vitna ég í tillöguna, eða greinargerð við tillögunni, að tryggja að uppbygging í eldri hverfum verði á forsendum byggðarinnar og að gæð og útlit nýbygginga falli að mynstri núverandi húsa og götumynda. Og það rétt sem að koma fram hjá borgarfulltrúanum að starfsmenn umhverfis- og skipulagssviðs sem að koma að þessum málum eru með sérþekkingu og arkitektúr, þeir eru flestir menntaðir arkitektar, hafa mikla reynslu og hlutverk þeirra að tryggja að faglega sé staðið að undirbúningi og ákvarðanatöku þegar kemur að því að meta byggingarleyfisumsóknir meðal annars með tilliti til götumyndar, gæða og ásýndar húsa. Og þá það spurningin hvort að við verðum ekki að treysta sérfræðingum sviðsins til að sinna þessu verkefni, enda það þá frekar hlutverk pólitískt kjörinna fulltrúa að leggja línur með stefnumörkun í samþykktum skipulagsáætlunum. Nú, ég hef þegar minnst á fagrýnuhópinn sem var stofnað fyrir 2 árum og hefur reynst ágætlega. Það má bæta því við að í lögum menningarminjar ákvæði sett til þess að tryggja aðkomu sérfróðra aðila að byggingarleyfisumsóknum varða mannvirki sem hafa sögulegt gildi og skal meðal annars í ákveðnum tilfellum leita umsagnar minjastofnunar sem getur svo sett skilyrði fyrir veitingu byggingarleyfa. Það einnig mikilvægt að hafa það í huga og það mun vera til samræmis við eftirlitshlutverk sveitarstjórna að fundagerðir byggingarfulltrúa eru lagðar fram á fundum umhverfis- og skipulagsráðs og einnig á fundum borgarráðs. Og það þýðir ósköp einfaldlega að pólitískt kjörnir fulltrúar hafa alla möguleika á því að kynna sér hvaða byggingamál eru gangi og ræða þau. Og það hefur alltaf gerst öðru hvoru og ég minnist þess að borgarfulltrúinn Júlíus Vífill hefur nýtt sér þetta meðal annars til þess að ræða efasemdir sínar að setja kvisti hér á 2 gömul timburhús í miðborginni. Og þar hefur mér heyrst umræðan vera svo þannig að byggingafulltrúinn Nikulás Már Úlfarsson og borgarfulltrúinn eru ekki alveg sammála það hvort að það hafi verið sniðug hugmynd. Og þá spyr maður sig hvor hefur rétt fyrir sér. Annar allavega einn helsti sérfræðingur landsins í verndun og varðveislu, endurgerð gamalla húsa, en auðvitað hefur borgarfulltrúinn líka haft ágætis rök. En ég nefni þetta sem dæmi það að ég ekkert viss ég treysti borgarfulltrúanum betur heldur en byggingarfulltrúanum. Og ég velti líka fyrir mér ef að það orðið pólitísk ákvörðun að veita byggingarleyfi eftir mjög langt ferli, þá velti ég fyrir mér hvaða atriði kæmi þar til greina. Á það að vera pólitískt debatt hvort það sé fallegt að hafa kvist á Tjarnargötu 24 eða ekki. Ég tel að ekki vera pólitískt debatt það. Og ég veit eiginlega, eða eigum við að ræða það pólitískt hvaða efni á að nota utan á hús, ætti það ekki að vera eðlilegt að okkar sérfræðingar á umhverfis- og skipulagssviði og fagrýninefndin séu búin að komast einhverju niðurstöðu það. Og ég allavega get talað út frá sjálfum mér sem pólitískt kjörinn fulltrúi að heima hjá mér það þannig að húsið okkar að mestu liti ómálað og ég og mín ágæta eiginkona getum sem sagt ekki komið okkur saman hvaða lit ber að velja. Nema það var brúnn litur en brúni liturinn reynist hafa ótrúlega margar víddir og þannig að húsið málað aðeins að 1/20 í 2 ár. Þannig að við allavega höfum ekki reynst alveg fullkomlega fær til þess að taka ákvörðun þetta og þess vegna veit ég ekki hvort að við pólitíska ráð eigi að taka ákvarðanir svona atriði. Ég ætla líka að nefna það að það mun vera þannig að þegar hér var einu sinni starfandi byggingarnefnd,
svokölluð, það var pólitískt kjörin nefnd, en mér skilst að það hafi verið aflagt með góðum rökum. Árið 1995 var reynt að einfalda stjórnsýsluna og þá tóku Reykjavík upp það verklag að fela byggingafulltrúa að afgreiða flest allar byggingarleyfisumsóknir. Umsóknir nýbyggingar fóru þá fyrir skipulagsráðið og árið 2007 var byggingafulltrúa falið að afgreiða öll mál, enda hafði þá undanfarin 5 ár verið algjöra málamyndaafgreiðslu ráðsins að ræða, þar sem ráðið hafði engan áhuga á útliti nýbygginga, nema vera skyldi í miðborginni. Og það mun líka vera á hinum Norðurlöndunum þetta fyrirkomulag. Það hefur gilt sem sagt í áratugi að það byggingarfulltrúinn sem tekur slíkar endanlegar ákvarðanir byggingarleyfi, ekki hinir pólitísku fulltrúar. Og að lokum, að því að borgarfulltrúinn vitnaði í Morgunblaðið sem kom út í dag, það var því slegið upp að 1000 íbúða, bygging 1000 íbúða hefði tafist. Og eitt af því sem að viðmælendur sem eru verktaka nefna er langt og þungt skipulagsferli, og það er vissulega langt. Það byrjar á lýsingu, síðan kemur deiliskipulagsvinna og það er haldinn íbúafundur þegar deiliskipulagstillaga er auglýst eða í upphafi auglýsingatímans. Síðan er auglýsingatíman lágmarki 6 vikur, hann er oft framlengdur. Síðan kemur vinnur athugasemdum og sem tekur oft talsverðan tíma. Síðan hefur komið upp krafa það að halda síðan í rauninni 3. fundinn með íbúum áður en umhverfis- og skipulagsráð afgreiðir deiliskipulagstillöguna. Og meðal annars borgarfulltrúinn Júlíus Vífill Ingvarsson hefur oft komið þá kröfu og kannski er það ágætis, en það hefur stundum orðið við því og kannski er það ágætis verklag, en það náttúrulega þýðir það að þetta ferli verður, tekur langan tíma og er býsna þungt. Þannig að það er svona hin hliðin á peningnum, hin hliðin á samráðspeningum. Ég tel sem sagt að ég mun allavega fyrir mitt leyti ekki samþykkja þessa tillögu óbreytta og ekki því formi sem hún er sett þarna fram. En ég tel vegna þess að þetta er mikilvæg mál, þau eru mjög aktúel, þau eru mikið í umræðunni, þá tel ég rétt að við nýtum okkur þessa tillögu og fögnum henni þannig að við vísum henni til borgarráðs þar sem hún fer þá í frekari umræðu og það getur vel verið að út úr því komi að það sé skert á verksviði eða hlutverki byggingafulltrúans þannig að orð eru til alls fyrst og hver veit nema að það komi eitthvað gott út úr þessu öllu saman. Þá er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar, þessi tillaga er að mörgu leyti góð og ég tel í rauninni að miða við það sem að við höfum öll svona verið að upplifa undanfarið að við sjáum byggingar, myndir af byggingum í fjölmiðlum sem að við vitum oft ekkert byggingar eins og til dæmis á Tollstjóralóðinni sem að hefði verið mjög gott að bæði hefði verið kynnt fyrir borgarbúum og borgarfulltrúum áður en þær voru endanlega samþykktar þar sem að er að ræða byggingar á lykilsvæði borgarinnar, byggingar sem að á reit þar sem að ein mesta uppbygging fer fram núna þessa mundir, langt síðan að það hefur verið byggt svona mikið og stórt á þessu svæði og ég tel að bæði borgarbúar og við borgarfulltrúar eigum í rauninni að vera upplýst betur
þessar fyrirhuguðu byggingar á þessum lykilsvæðum borgarinnar. Það var ákveðið að stofnaður svokallaður fagrýnihópur í maí 2014 sem átti að rýna slíkar byggingar á þessum svæðum og við vitum það auðvitað að hann rýndi í rauninni þessar hugmyndir sem voru á byggingunum á Hafnartorgi einhvern tímann, ég man ekki hvort það var í mars eða apríl í fyrra, svipað leyti og byggingarnar voru kynntar í umhverfis- og skipulagsráði. Þær fóru aldrei aftur teikningarnar til fagrýnihópsins, heldur var breyttar teikningar eða svona hugmyndir kynntar þá haustið og síðan eru gerðar einhverjar meiri breytingar og þetta sent inn til byggingarfulltrúa og það samþykkt. Það voru ansi margir sem gagnrýndu þetta í fjölmiðlum, meðal annars forsætisráðherra og líka ýmsir aðrir eins og meðal annars Egill Helgason sem taldi að þetta væri ótækt að borgarbúar hefði ekki eitthvað meira málið að segja og ég því algjörlega sammála. Ég þeirrar skoðunar að þegar það verið að byggja á svona lykilsvæðum, svæðum sem að skipta okkur öll máli, að þá eigi að upplýsa borgarbúa og borgarfulltrúa miklu betur heldur en hafi verið gert. Og ég ætla að vona það að við séum öll sammála því að við viljum bætta upplýsingagjöf, hvort sem að það sé síðan niðurstaðan sé sú að það séu borgarfulltrúar sem eigi eitthvað að ráða hvernig útlit bygginga sé. Ég ekkert endilega sannfærð að það eigi að vera, en það að þetta sé unnið meira í samráði við borgarbúa og borgarfulltrúa á þessum lykilsvæðum að ég þeirrar skoðunar. Þannig að mér finnst þessi tillaga góð að mörgu leyti. Mér líst líka vel á tillögu borgarfulltrúa Hjálmars Sveinssonar að vísa þessu til borgarráðs til þess að skoða þetta betur. En ég tel alveg ljóst miðað við hvernig niðurstaðan varð síðan og hvernig var í rauninni gengið frá því að samþykkja teikningarnar á Hafnartorgi, að þá hefði ég kosið það að þegar endaleg útfærsla lá fyrir að þá hefði, og ég skildi starfsvið fagrýnihópsins svo, að þá hefði þessar teikningar átt að fara til fagrýnihópsins áður en að þær eru endalega samþykktar. Þannig að ég tel nokkuð ljóst að þessi góði ásetningur með að stofna þennan svokallaða fagrýnihóp að það þurfi að skilgreina verklagi betur, að það sé ekki nóg bara að fyrstu hugmyndir komi til fagrýnihópsins, heldur sé eðlilegt að áður en endanlega sé samþykkt að fagrýnihópurinn fari yfir endanlega, svona nokkurs konar endanlega útfærslu áður en að þetta samþykkt. Sérstaklega á þessum svæðum sem eru lykilsvæði eins og til dæmis Hafnartorgið svæðið þar sem verið að byggja við Lækjargötuna og fleiri svona lykilsvæðum, því að það auðvitað verið að byggja á ansi mörgum lykilsvæðum núna við þéttingu byggðarinnar. Ég ætla nú ekkert að fara í það að rekja fasteignafélögin og aðra sem að byggja í borginni og af hverju það hefur dregist, það væri þörf umræða einhvern tíma seinna, en ég tel í rauninni það ekki ganga upp að við borgarfulltrúar og borgarbúar séum að sjá í fjölmiðlum hvernig þessi hús eiga að líta út sem að skipta okkur öll miklu máli sem eru akkurat í miðbænum eins og þessar stóru byggingar sem eru að rísa núna á Hafnarbakkanum. Og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssoni og borgarfulltrúanum Guðfinnu Jóhannu Guðmundsdóttur fyrir þeirra innlegg í þetta mál. Mér fannst einhvern veginn svona af svona örvítilli ólund sem að ég skynjaði hjá formanni umhverfis- og skipulagsráðs að þeim þessa tillögu myndu nú fara eins og aðrar, að það verið sama hvað gott kæmi, bara svo framarlega sem það kæmi hver á minnihlutanum. En það var svona aðeins meira opna fyrir það, að það mætti kannski skoðana pínlítið í borgarráði, var svo niðurstaða borgarfulltrúans, hvort svo sem að niðurstaðan verður. Það svo margt sem að borgarfulltrúan kom inn á sem skiptir verulega miklu máli, meðal annars eins og hann sagði sjálfur ferlið. Það bara hreinlega svo að margir af þeim framkvæmda aðilum sem að hér eru að vinna á höfuðborgarsvæðinu
hafa sagt mér og vonandi sagt borgarfulltrúanum það líka að ferli hér í Reykjavík sé allt of hægt. Það gangi mun hægar að fá niðurstöður úr borgarkerfinu heldur en frá öðrum sveitarfélögum. Og við sjáum það að meiri sé að svo könnun sem að gerð var hér, það sem að verið var að gera hvað heitir hún, þjónustu rannsókn eða eitthvað slíkt hér innan Reykjavíkurborgar og talaði einmitt við þá sem voru nýtast í þjónustuna, að þá var þetta meðal annars niðurstaðan. Margir af þeim, og það nú svo merkilegt sko, margir af þeim sem að hafa einmitt verið að leita til borgarinnar hafa sagt mér, þó að langt séum liðið, að þeir sakni byggingarnefndarinnar. Byggingarnefndarinnar það sem að þrátt fyrir allt og þrátt fyrir það sem að borgarfulltrúinn sagði að verið væri einfalda kerfið, gekk þó bara nokkuð vel að þér virðist vera. Það er að segja að afgreiðslur voru hraðari þar í gegn, mér sagt, heldur en það núna. Þegar ég var formaður umhverfis- og skipulagsráðs, sem þá hét nú skipulagsráð, þá kom ég að stað svona hópi manna sem ég bara kallaði til mín, þar sem við fengum okkur kaffi síðdegis nokkru sinnum, til þess að fara yfir það með hvað hætti við getum bætt þetta kerfi. Og ég skynjaði á þeim að eftir að nýjar meirihluti tók við að það var ekki slíkt samráð, svo ég lagði til hér innan borgarkerfisins að slíku samráð yrði komið á stað með formlegum hætti, en það er því miður ekki orðið. En ef svo þá hefur borgarfulltrúinn auðvitað alla möguleika því að koma hér upp og lýsa því fyrir okkur með hvaða hætti verður að vinna því að gera þessa vél smurðari og þannig að með fái afgreiðslur hraðar heldur en nú er. Það er nú svo ágæti borgarfulltrúi að þau mál sem mestan tíma taka í umhverfis- og skipulagsráði geta nú stundum verið þau mál sem að eru hvað minnst. Þegar við erum að fjalla hverfisskipulag heilla borgarhluta eða breytingar á deiliskipulagsáætlunum, uppbyggingu í Vogahverfi, Kirkjusandi og svo framvegis, þá minnist ég þess á einu fundan að fá mestu tími það að ræða stiga innanhús í Fríkirkjuvegi 11. Og það var ekki bara einu sinni heldur nokkru sinnum. Þannig að þegar borgarfulltrúinn kemur hér upp og gerir lítið úr því að við höfum skoðun á því með hvað hægt er verið að breyta framhlið húsa sem að byggð eru rétt upp úr árinu 1900 og standa hér við tjörnina í Reykjavík, þá finnst mér hann að vera komið svolítið langt frá eiginlega þeim manni sem að ég þekki hvað best, sem að fram til þessa hefur sýnt áhuga á því að viðhalda einmitt þessu sögulega yfirbragði og ásýn þeirra húsa sem að eru hvað þekktust og frægust hér í Reykjavík. Og ég held að hann viti við hvað ég á. Og þetta hef ég náttúrulega rætt við byggingarfulltrúann sem ég met mikils, og hver er ástæðan fyrir því að þetta mál fór áfram? Það er Minjastofnun sem að samþykkti beiðnir þessara eigenda það að breyta húsunum. Þetta er ekki stórmál, ég ætla nú ekki að fara að minnast á það hér, en úr því að borgarfulltrúinn tekur það upp hér á þessum borgarstjórnarfundi, þá finnst mér sjálfsagt að skýra það með hvaða hætti þetta er. Oft á tíðum, þegar erfið og flókið mál er að ræða sem að embættismenn borgarinnar inn á umhverfis- og skipulagssviði eða á skrifstofu byggingarfulltrúa er að fást við, koma slík mál inn á fund umhverfis- og skipulagsráðs vegna þess að embættismenn kalla eftir pólitískum stuðningi. Og ég vona að borgarfulltrúinn geti tekið undir það vegna þess að það er auðveldara, sterkara fyrir þá embættismenn sem er að ræða við framkvæmda aðila, oft á tíðum er verið að fara fram á miklu meiri uppbyggingu eða aðra hluti heldur en við sættum okkur við, það þekkja menn, að þá er gott og sterkt að geta sagt við höfum rætt þetta við ráðið sjálft, umhverfis- og skipulagsráð, það hefur verið farið yfir þetta og ráðið fellst ekki á þær óskir sem að fram hafa komið frá þessum framkvæmda aðilum. Þetta skiptir miklu málu og ég vona að borgarfulltrúinn, þó hann hafi talað með þessum hætti sem hann gerði, gerir sér grein fyrir því að á þessu er gríðarlega mikill munur. Embættismenn getur orðið fyrir miklum þrýstingi og sá þrýstingur getur verið þeim óþægilegur af mörgum ástæðum, af því að þetta er auðvitað persónulegt og það er verið að þrýsta á eins og menn mögulega geta. Borgarfulltrúinn minntist hérna á þær fundargerðir sem koma frá byggingarfulltrúa, það er alveg rétt, en þær fundargerðir eru til upplýsingar. Fundargerðir frá skipulagsfulltrúa eru með öðrum hætti í flestum tilfellum, því þeim er hægt að áfrýja til umhverfis- og skipulagsráðs. Hins vegar
fundargerðir byggingafulltrúa eru afgreiðslur sem við erum raunverulega bara að fallast á. Við erum ekki að taka þær upp og það auðvitað þekkir borgarfulltrúinn. Og auðvitað má spyrja sig að því hvernig stendur á því að löggjafinn setur fram þessa heimild sem að er alveg rétt hjá borgarfulltrúanum og þeim lögfræðingum sem hann var að bera þetta undir hér í borginni að er fyllilega lagaleg leið fyrir okkur að fara. Af hverju setur löggjafinn þetta inn í lög mannvirki að heimila okkur að taka til okkar afgreiðslu byggingarleyfa nema akkurat vegna þessa. Vegna þess að við eigum að taka að okkur í sumum tilfellum meira hlutverk, aukið hlutverk, það mun kalla á aukinn tíma af okkar hálfu og setja okkur betur inn í málin og svo framvegis, en ég vona að það verði vandara. Og mér dettur ekki til hugar að fara í einhvern mannjöfnuð við aðra sem að vinna þessum málum. Það er svona, við förum ekki út á það braut ágæti borgarfulltrúi. Við gerum okkar besta og við höfum ýmislegt til málanna að leggja og þessi stóru fjölskipuðu ráð þar sem eru ráðgjafar inn á fundunum geta oft komist að góðri og réttlátri niðurstöðu. Ég treysti því og vona það. Þannig að ég held að það sé rétt að við skoðum þetta mál vel, algjörlega rétt hjá borgarfulltrúanum Guðfinnu Jóhönnu Guðmundsdóttur að við erum að sjá afgreiðslur og útlit húsa þróast eftir að við afgreiðum frá okkur deiliskipulagsáætlanir. Og það ég bara ætlast til þess og ég þarf ekki að orða með þessum hætti. Ég veit að borgarfulltrúinn og aðrir þeir sem starfað hafa skipulagsmálum í borginni þekkja það að það er bara mikill munur á því að afgreiða deiliskipulag annars vegar og svo byggingarleyfi hins vegar. Og það er oft á tíðum svo að við sem erum að vinna að skipulagsmálunum, stærri málunum, einingunum og uppbyggingunni og öðru slíku, við erum auðvitað ekki í endanlegri útgáfu húsa. Við bara fáum það ekki inn á okkar borð nema það sé sérstaklega óskað eftir því og þá er auðvitað spurningu það hversu mikið vald við höfum yfirleitt til þess að vera að róta eitthvað í því vegna þess að okkar vald liggur í skilmálum og uppdráttum í deiliskipulagsáætlunum. Það er það sem við getum minnið eftir. Förum við að segja eitthvað annað, við sem ég heyrðum þetta er ekki nógu gott, við vorum að fara að vinna betur gluggasamsetningu og eitthvað slíkt, þá auðvitað hefur framkvæmdaraðilinn rétt að því að segja þetta er ekki fjallað í deiliskipulagi, ég þarf ekki að taka tillit til þessa. Við lendum í þessu upp á Hverfisgötu að ég held 99, þar sem að verið var að byggja hótel og engum í umhverfis- og skipulagsráði leist á þær niðurstöður sem að senda voru inn í umhverfis- og skipulagsráð og það voru embættismenn sem ákveðu það að sýna ráðinu hvernig það leit út af því þeim leist ekki á það útgáfu. Það var að fara svona diplomatískt að þessu máli vegna þess að ráðið gerði sér fyllilega grein fyrir því og lögfræðingar vöruðu við því að heimildir ráðsins voru ekki til þess að fara að segja arkitektum og framkvæmdaraðilunum og lóðarhafa eitthvað nákvæmlega til það með hvað hætti hann ætti að byggja upp þetta hús. Og það fór þá betur en á horfðist vegna þess að því var tekið svona nokkuð ljúmannlega, skulum við segja, að gera breytingar á þessu húsi. Svoleiðis að ég bara segja að með þessum hætti að þá erum við farin að hafa meiri áhrif á það sem að við erum að fjalla Borgarfulltrúinn kom hér inn á minn þátt og hvar ég hef verið í hvaða deiliskipulagsáætlunum og samkeppnum ég hef tekið þátt í. Það skiptir í sjálfum sér engu máli vegna þessa, alls ekki neinu, en þó vil ég benda Borgarfulltrúnum á það til dæmis að ég nefndi á Landssímahúsið að svona endalega útgáfa útliti þess var ekki lagt fyrir ráðið og ég hafði ekki séð það. En það bara skiptir ekki máli. Ég er að ræða heildina og ég er ekki að ræða minn þátt sérstaklega og ég er ekki að draga fram heldur þátt Borgarfulltrúans, ég er bara að tala þetta almennt séð. Og svo úr því að tíminn minn er búinn, þá vil ég bara ráðleggja Borgarfulltrúan í fullri einlægni, taka mark á frúnni og velja litin sem hún hefur valið. Það er borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna þessari tillögu og hefði viljað sjá hana samþykkta hér í dag þess að henni sé vísað til nefndar eins og meirihlutinn leggur til. Ég held að ég tel mjög skynsamlega tillögu að ræða sem tekur á ýmsum af þeim atriðum sem við höfum fundið að á síðustu árum. Ég er að minnsta kosti þeim hópi sem
sem hefur stundum komið óvart að sjá í blöðum tillögur að einstökum byggingum sem muni hafa mikil áhrif á borgarmyndina. Í mínum huga mætti jafnvel ræðum að þetta væri aðalregluninni með öll hverfi borgarinnar, en það er kannski skynsamlegt að byrja á því hverfi sem er á þessu hverfis hér og sjá hvernig reynslan verður á því. Auðvitað má fara út í endalaus umræðu það hvort að pólitískir fulltrúar eiga að afgreiða byggingarleyfi, hvort þeir bæti við sérþekking og svo framvegis. En ég vil þó leyfa mér að segja það að í skipulagsmálum eru allir sérfræðingar. Það hefur aldrei verið rætt um það í borgarstjórn að við eigum að fela okkar sérmenntuðu sérfræðingum, þó að þeir séu þetta ágætir. Slíkt ákvörðunarvald það hvernig byggð eigi að þróast og líta út hér í borginni. Og ég reikna með allir borgarfulltrúar hafa lent í sama og ég að sjá eitthvað sem þeir kannski hefðu vilja gera athugasemd við, færa til betri vegar, sjá það birtast í einhverju blaðinu eða í ljósvakamiðlum, nánast upplega það að þetta máli sem komið það langt að það sé mjög erfitt að hafa einhver áhrif á það. Ég hef bara nefnt sem dæmi, fyrir nokkrum mánuðum, ætlaði ekki verið síðasta sumar, þá fékk ég fyrirspurn um það hver staða mála væri með hönnun bygginga þarna austan megin við Tollhúsið, Hafnartorgi og þar bil. Man ekki nákvæmlega hvernig það var, það kann að vera eitthvað fyrr. Ég svara því eftir bestu getu, ég er borgarfulltrúi sem sitt ekki skipulags- og umhverfisnefnd og er þess vegna ekki svona frá degi til dags upplýstur um þessi mál. Og ég aflaði mér upplýsingu og svara eftir bestu getu og fékk síðan svar tilbaka sem sagt að þetta var ekki fullnægjandi og hvað ég sagði um þessar byggingar. Og ég hefði ekki séð myndir og sendi annað tölvupóst og óska eftir að sjá teikningar þar væri til og þá var mér sagt að þar væri ekki tiltækar. Og hef ekki fengið það síðan, svo auðvitað komu teikningarnar einhvern tímann og ég fekk þær ekkert, fekk bara að sjá þetta í fjölmiðlum eins og aðrir. En þá komst ég að því að fyrirspyrjandinn sem spurði mig, hann hafði sem sagt haft veður af teikningum og hafði jafnvel séð teikningar sem ég sem borgarfulltrúi hafði ekki séð og fekk ekki að sjá þó ég leitaði eftir því. Þetta er bara eitt lítið dæmi um það sem sannfærir mig um það að gagnsæið mætti vera meira í okkar kerfi og maður þyrfti að geta þegar málin eru komin það að stig að hönnun er svo langt komin að það eru orðnar til teikningar, talgummi þar eru samþykktar, þá finnst mér að við borgarfulltrúar og auðvitað almenningur ætti að hafa aðgang á þeim. Og auðvitað mætti líka bara velta því fyrir sér að þegar byggingar á ákveðinni stærð eða sérstaklega viðkvæmum svæðum í borginni eru samþykktar að slíkt sé sent til birtingar til dæmis á vef borgarinnar jafnvel í blöðum. Við vitum alveg dæmi þess að við höfum auglýst eitthvað skipulagsbreytingu og hún hefur farið fram hjá fólki að því myndin fylgir ekki með vegna þess að fólk sé bara eitthvað text og flettir fram hjá því. Þarna væri kannski hægt að bæta okkar vinnubrögð með því að nota myndmáli í ríkara mæli þegar við erum að auglýsa skipulagsbreytingar og líka þegar við samþykkja útlit og hæð húsa og allt sem því fylgir að allt slíkt fari jafnóðum á vef borgarinnar eða eitthvað þar sem borgarfulltrúar og almenningur getur auðvitað fylgst með því. Ég nefni þetta sem dæmi um það svona þegar maður finnur að mál eru unnin í kerfinu og við borgarfulltrúar fáum að minnst ekki nógu snemma að vita um útliti, jafnvel þó við leitnumst eftir því. Ég hefði kannski mátt fylgja þessu máli betur eftir en það má alveg halda því fram. En þarna hefði ég semst viljað fá að vita, ég hefði gjarnan viljað fá að vita útlit húsuna þessum stað áður en ég sá það í fjölmiðlum. Nú, að því hér er talað um Hafnarstræti, hér er talað um Kirkjustræti sérstaklega, ég tek alveg undir það, þetta er mjög viðkvæmur blettur, það hefur verið tekist á þetta, þarna er mjög mikilvægt að menn séu upplýstir og ég held að ef mannrétt á samþykktu við Sjálfstæðismenn ekki á sínum tíma skipulagi vegna þess að okkur fannst vera farið full freklega út í land sem húsi vera að stækka full freklega út í áttina Kirkjustræti til að þar hefði átt að taka tillit til athugasemda forseta Alþingis sem okkur bárust til dæmis. Nú, ég tek undir áhyggjur sem hafa komið fram gamla Víkurkirkjugarð eða Fógetagarðinn.
tel að það hefði verið mjög slæmt þegar fyrir nokkrum árum honum var breytt og síðustu legsteinarnir sem voru þar, sem eru þetta stór merkilegir út frá sögulegu sjónarmiði, þeir voru fjarlægðir og settir í, ég veit ekki hvert, sennilega einhverja geymslu og róta til hann í garðinum, og hann gerði svona breytingar gerðar sem ég taldi ekki til bóta. En ég man ekki til þess að það hafi komið fyrir neitt pólitískt ráð, þetta hafi bara verið ákveðið ekstra í borgarkerfinu og þess að borgarfulltrúar vita af því. Þarna bara sú breyting sem var gerð fyrir nokkrum árum, að hana hefði ég viljað að við borgarfulltrúar hefðum fengið að vita af og taka það ákvörðun það hvort að það ætti að raska þessum sögulegu minjum og færa legsteinana annað. En þá hefði örugglega, ef ég hefði óskað eftir því á sinni tíma, þá hefði örugglega komið og sagt spurt hvað ég var að vilja upp á dekk. Það verður lærðir sérfræðingar sem væri að taka ákvörðun þetta og hvort að ég sem pólitískur fulltrúi var eitthvað að bæta við þá sérþekkingu. Og varðandi Kirkjustræti vil ég síðustu minnast á það að við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fluttum tillögu það í borgarráði, held ég í nóvember í hittifyrra 2014, að vegna þess rasks sem væri fyrirsjáanlegt á þessu svæði, þá yrði leitast við að hanna þannig að koma þarna fyrir hjólreiðabraut og henni var vísað til umsagnar nokkurra aðila, en málið ekki komið aftur tilbaka. Þetta slæmt, þetta mál sem ég hefði viljað vinna hratt. Ég sannfærður að þarna sé lag til að koma fyrir hjólreiðabraut. Kirkjustræti einstefnugata og það koma mjög margir úr hjólreiðamenn úr Vesturbænum sem víst að það hverfist þar sem hjólreiðar eru einna tíðastar, koma niður Tungutubrekku, maður sér það koma ofta á mikilli ferð inn einstefnugötuna, fara upp á Gangstétt þar sem eru oft túristar og svona. Þetta ekki alveg að gera sig, en væri hægt að bæta úr með ekki miklum tilkostnaði, tala ekki þegar kortið verið að fara í framkvæmdir. Og það olli mig vonbrigðum einhvern veginn að sjá að þessi tillaga verið straggruðast kerfið á niðurstöðu. Þó fékk ég að vita það að Landssamband hjólreiðamanna hafði fengið tillöguna til umsagnar og gefið henni jákvæða umsögn. Hverfisá Vesturbæjar sem átti líka að fá tjá sig málið, þar kannast fólk ekki við að hafa fengið tillöguna til umsagnar. Ég held að hún sé samtalið einanga núna eða sé komin, og ég þykist vita að það sé mjög jákvætt gagnvart slíkum hjólreiðastíg, en kannski bara seint í rassinn gripið. Kannski málið bara komið svo langt að búið að skipuleggja allar framkvæmdir þannig að það sé of seint að grípa inn í. Ég vona þó að svo verði ekki og vil biðja þá borgarstjóra og aðra borgarfulltrúa sem koma að þessum málum fyrir okkur, ekki síst í umhverfis- og samgöngu skipulagsnefnd, að skoða þessa tillögu frá því hittivera með jákvæðum hætti. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og þá síðastur á mælendaskrá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, ég þakka góðar umræður og ég sé svo sem ekki málshefjandi, þá ég málsaðili og þetta verið fínar umræður. Og já, það rétt sem að borgarfulltrúin Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir benti á að það þarf að skerpa dálítið hlutverk byggingafulltrúans. Það honum sjálfu sér sjálfsvald sett hvað hann kemur með, þó að það sé ekki hægt að túlka svona skilgreininguna hans starfi öðruvísi en svo að honum beri að kynna fyrir ráðinu allar meiriháttar og umdeildar eða uppbyggingu á öllum meiriháttar og umdeildum svæðum. Og nákvæmlega meðal annars þess vegna að þá geri ég það ekki að tillögu minni að fella tillögu borgarfulltrúans Júlíusar Vífils Ingvarssonar, þó ég sé ekki tilbúin að samþykkja eins og hún heldur að vísinni áfram, af því að við þurfum að ræða þetta. Og það kom inn á, borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson kom inn á það hvernig samtali við uppbyggingaraðila veri háttað
og það mátti skilja hans máli að þetta hefði alltaf verið mjög góðu standi þegar hann var hér og þá það bara frábært að vita það. En það á sér stað heilmikið samtal og ég tel að það hafi borið mjög góðan ávöxt. Ég tel að hljómalindareitur hefði aldrei þróast með þeim hætti sem hann hefur gert og ég bind mikla vonir við það að hann muni vera til mikilla fyrirmyndar. Nema vegna mikil samtals og samráðs í meira en ár, þar sem að skipulagsyfirvöld gáfu sig ekki í ákveðnum kröfum fyrirkomulag, útfærslu og útlit og verndun húsa. Sama má segja reitin sem við myndumst á áðan, Hafnarstræti 17 og 19 og þar eins og ég held ég hefi getið áðan að þar gekk umhverfis- og skipulagsráð lengra heldur en að Minjastofnun gerði varðandi varðveislu á Thomsen Magazine húsinu. Samráðið er heilmikið við þessu uppbyggingaraðila og ég hef aldrei orðið var við annað þegar ég hitti þessi aðila sem formar umhverfis- og skipulagsráðs annað en að þessum verktökum sem nú að byggja finnist gríðarlega spennandi að byggja í Reykjavík og finnist það mjög spennandi sem að gerast hér í borginni og horfa líka spenntir á þá uppbyggingu sem að fyrirhuguð upp með samgönguásnum og inn í Vogahverfi og mér kunnugt það að margir stórir aðilar trúa því að það sé skynsamlegt að fjárfesta í þeirri línu sem lögð í hinu margumrædda aðalskipulagi þar, að það verði góð fjárfesting til framtíðar. Þannig að því leyti held ég að þetta sé allt í rétta átt og merkilegi tímar, óbúslega merkilegi tímar sem við erum að lifa. Ég hins vegar neita því ekki að mér finnst sumir reitirnir ganga hægt. Mér finnst til dæmis, maður verður kannski aðeins óþolinmóður, mér finnst uppbygging í Einholti, Þverholti, þar sem að búsett með frábært verkefni reyndar, byggjum 230 búsetturéttaríbúðir. Mér finnst það ganga svolítið hægt, maður verður svolítið óþolinmóður og mér finnst líka lýsisreitur ganga svo lítið hægt. En ég veit að þarna eru menn að vanda sig og kannski hreinlega í okkar litla samfélagi ekki nægt afl, kannski eru fyrirtækin ekki nógu öflug, kannski ekki nóg af öflugum iðnaðarmönnum, vönum uppsláttarmönnum sem sérstök starfsgrein. Mér skilst að þeir eru eiginlega allir farið til Noregs í kreppunni. Ég kann ekki alveg skýringar á því, en kannski þetta fullkomlega eðlilegt hvað þetta tekur langan tíma. Varðandi það sem að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon sagði það að það séu allir sérfræðingar í skipulagsmálum að þá má hið sama segja barnauppeldi, það allir sérfræðingar í barnauppeldi, en hins vegar kjósum við að láta sérstaklega sérfræðinga mennta börnin okkar, þeir kallast kennarar og leikskólakennarar, hafa heilmikla menntun í því og ég held að við kunnum að meta þeirra sérþekkingu og tökum bara heilmikið mark á henni og berum virðingu fyrir þeirra sérþekkingu og sama held ég að við hljótum að gera þó við teljum okkur öll vera sérfræðinga að við hljótum að gera greinarmun á skoðunum sem eiga fullan rétt á sér og þurfa að ræðast og svo þekkingu þeirra sem að hafa lagt þessi mál fyrir sig, hafa mikla reynslu og mikla menntun. Af því að þetta líka öðrum þræði vísindagrein. Þess vegna tekur að lágmarki 6 ára að læra arkitektur og 4 eða 5 ára að læra skipulagsfræði. Þannig að ég held að okkur sé nú alveg óhætt að treysta svo litið á dómgreind og þekkingu og menntun þessa fólks. En við skulum endilega halda áfram að ræða skipulags- og umhverfismál, útlit húsa, fyrirkomulag gatna, almenningsgarða, umferðina, hjólreiðastígana og þá man ég það þegar að munnurinn á mér segir hjólreiðastígar að þá hélt ég eða vonaði ég að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon myndi það að í deiliskipaleiðinni hérna við Landssímareit, þetta sem við erum að tala það sem að byggjast hótel,
þar einmitt stendur í texta að það sé upplagt að stefna því að tempra almenna umferð á Kirkjustræti, beininu frekar eftir Vonarstræti, og í því ég skilja þannig að það eigi ekki vera nein rútuumferð og kannski ekki nein almenn bílaumferð, heldur fyrst og fremst hjólandi umferð og gangandi, og það eigi pínlítið að hefja upp þessa gamla fallega Kirkjustræti upp til Fyrrahofs og Vegs og Virðingar. Þetta stendur í deiliskipulagstexta. Þá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu. Þá borgarstjóri óskar eftir því að kveðja sér ljós. Fyrirgefðu, óskar eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Já, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, út af Kirkjustrætinu og skipulaginu þar, þá bara þakka ég Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa og formanni skipulags og umhverfisráðs að vekja athygli á þessu, og þess þá heldur út af skipulaginu þá ættum við að gæta þess að fylgja þessu máli eftir og kanna til þrautar hvort ekki sé hægt að koma fyrir hjólreiðastíg við þessa einu elstu götu borgarinnar. Þá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar. Þá andsvörum lokið og þá borgarstjórinn næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla út af fyrir þess ekki að lengja þessu umræðu mikið en ég held hún sé ágæt, en hún endurspeglar kannski fyrst og fremst hvaða stutt á milli sjónarmiða í borgarstjórn í því að í vissum tilvikum getur verið almannahagsmunir sem að réttlæta það að borgaryfirvöld hafi skoðun á útliti húsa og þar með útfærslu þeirra. Og það fyrir þessu lagagrundvöllur í byggingarreglugerð og hægt að útfæra þetta á margan hátt eins og við höfum gert á undanförnum árum. Með fagrýnuhóp sem veitir skipulagsráði, eða þáverandi skipulagsnefnd ráð eins og þetta var, eða núna byggingafulltrúa. Og þarna tókast á sjónarmiðum þegar að þetta á við, hvort að það sé best að það séu stjórnmálamenn sem koma að því eða embættismenn, og það kostur og gallar við hvoru tveggja, styrkleikar og veikleikar í því að mínu mati. Ég held hins vegar að þegar borgarstjórnin öll orðin svona sammála og komin svona langt inn á þennan kant að þá saknaði þess og þess vegna kveðið mér hljóðs í lokumræðinni, ég saknaði þess eiginlega að það mér vanta ærlegan hægrimann í borgarstjórn. Eitthvað sem bara svona sannarlega frjálslyndur og færi fram rök sem eiga líka erindi í þessu umræðu og skipta máli að það auðvitað takmörk fyrir því hvað yfirvöld, ríkisvald eða borgaryfirvöld geta stigið inn í svona mál og farið að hafa vit fyrir uppbyggingaraðilum, einkaaðilum sem að setja peninga sína í þetta, nú eða fyrir arkitektum sem hafa kannski sérviskulega skoðanir á því hvernig bygginga framtíðarinnar eða nútímans eiga að vera. Mér finnst vanta svona einlæga hægri rödd sem bara hrædd við allt þetta inngrip, allt þetta stjórnlyndi, allan tíman sem það tekur og svo framvegis og leyfir sér að efast það að allar þessar nefndir skili einhverju betra en þar sem að jafnvel mistækur arkitekt getur sett á borðið. Vegna þess að ég held að þessar raddir eigi líka að heyrast í þessar umræðu og að sagan geymir ýmis dæmi það þegar að samfélag hafi gengið of langt í að hafa einn samræmdan smekk sem stjórnmálamenn koma sér saman í einhverjum skipulagsráðum. Ég held að þegar við erum að reyna að kveða á gæði og vandaðar byggingar og sem taki mið af umhverfinu og svo framvegis í skipulagsskilmálum, þá séum við að feta ákveðinn milliveg og ég vil bara beina því til umhverfis- og skipulagsráðs og umhverfis- og skipulagssviðs að taka þessa umræðu svolítið opið en ekki alltaf út frá þeim forsendum að uppbyggingaraðilar og arkitektar séu mistækir lúðar en stjórnmálamenn séu eins og það í gríðarlegu takti við samtíman og framtíðina og hljóta að vera betur til þess fallin heldur en uppbyggingaraðilar að vita hvernig þetta er. Það eru til klárlega mjög góð dæmi það þegar að borgarstjórn og skipulagsnefnd hefur leyft sér að efast og kalla fram meiri gæði og betri hönnun en í upphafi átti að hlaupa til og framkvæma.
En það eru líka áreiðanlega til dæmi þar sem á efast að breytingarnar hafa orðið til góðs. Og ég held að við verum að vera bara svolítið ærleg í þessu. Tíminn skiptir líka máli, framkvæmdatíminn, og af því að ég stóð nú fyrir því að fyrsti svona fagriðnahópurinn var settur á laggirnar fyrir skipulagsráðið á sínum tíma, að þá fekk jafnvel ég efasemdir þegar að ráðið var búið að kalla aftur og aftur eftir útlitshugmyndum frá einhverjum hönnuði sem enda á því að senda, ég man ekki hvort það voru 21 eða 42 útgáfur á sömu framleiðinni og sagði veljiði þá bara helvítin ykkar. Ég ekkert viss það skiljiði að sú aðferð að einhverju stjórnmálamenn með alls konar smekk og skoðanir og forsendur séu betri heldur en fagfólk til þess að setja fram góða tillögu. Ég held að samtalið sé eins og gott og einhver svona innbyggð spenna menn vita að það einhver að fara að rýna þetta. Ég held að það sé gott. En eins og ég segi, mér fannst vanta einhverja eldræðu frá hægri afskiptasemina stjórnlyndið og inngripið sem kostar gríðarlegan tíma og peninga vegna þess að allar þessar raddir verða að fá að heyrast í þessu umræðu, en ef við svona leyfum þessum bara átökum og rökræðum að eiga sér stað, þá held ég að borgin verði ríkari, verkefnin verði betri, útlitið skemmtilegra, en við verðum líka að hafa ákveðið svigrúm fyrir tilraunir, áhættu og sérstakann smekk. Þannig ég fara nú aðeins í hring með þetta allt saman. Við verðum að efast líka allt í þessu. Það snýst þrátt fyrir allt hönnun og hún getur verið alls konar og það stundum ekki fyrir en mörgum áratugum seinna sem við áttum okkur á því hvað eitthvað var algjörlega brilljant þó allir hafi verið ótrúlega mikið á mótið á sínum tíma. Eitt af því geti verið þetta hús. Þá borgarstjóri lokið máli sínu og þá síðastur á mælendaskrá tillöguflytjandi borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason. Forseti, já það rétt hjá borgarstjóra. Við getum kannski, eða einhverjir aðrir átt að segja á því eftir 20 ára að eitthvað sem við höfum efasemdir í dag sé raunverulega algjörlega brilljant eða að það sé bara algjört klúður. Það eru tvær hliðar til á því. Ég ætla ekki alveg beint út í svona heimspekilegar umræður þó að borgarstjórinn sakni hægri manna hér í borgarstjórn. Ég ætla bara að leyfa mér að þakka fyrir þessar umræður. Ég held að það ágætt einmitt svona hvernig umræðan hefur þróast og byrjaði svona, skynjaði ég hjá formanni umhverfis- og skipulagsráðs í ákveðinni vörn og svona bendingum sem að kannski hefðu nú ekki átt heim í þessari umræðu en endaði svo í alveg prýðilegri yfirferð og vilja til þess að við reynum að bara vanda okkur að gera vel og ef að þessi leið sem að við erum að leggja til hér verður til þess, nú þá sem sagt betur farið en heima setið og það nú bara svona það sem að þetta allt saman gert til að við getum vandað okkur. Ég held að sé alveg óþarf að stilla þessu upp sem einhverjum pólum, annars vegar fagmaður og hins vegar stjórnmálamaður. Það náttúrulega auðvitað ekki þannig. Umhverfis- og skipulagsráð vinnur með fagmönnum, vinnur með embættismönnum inn í ráðinu á fundum ráðsins sitja þessir fagmenn, þessir embættismenn, þessir hálærðu arkitektar og verkfræðingar og lögfræðingar á sviði skipulagsmála og hjálpa okkur til að komast að réttri og góðri niðurstöðu. En það þýðir ekki það að stjórnmálamenn hafa ekki til málun að leggja öðru nær. Þannig að ég ætla svo sem ekki að teygja þessa umræðu frekar, bara endurtek þakkir fyrir hana, þakkir að menn skuli hafa svona aðeins róa sig og vilja kíkja á þetta betur og vonandi nýta þessa tillögu til þess að Reykjavíkurborg þróist með sem bestum hætti til framtíðar. Þá borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið máli sínu, þá ekki fleiri hvatt sér hljós undir þessum dagskrárlið og telst umræðu lokið. Þá ber forseti upp málsmeðferðartillögu að vísa tillögu þessari inn til borgarráðs. Þeir sem samþykkja það gefi merki.
Það telst samþykkt samhljóma. Til borgarráðs, ekki satt. Þessum dagskrárliði þá lokið. Við förum í 3. mál sem er umræða um